Parayapon po kaninyo amin mga ngod. Mga anunsyo asin pagirumdum. Una, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon na po kamo sa laob kan simbahan. Lalo na po kung nagpuon na ang Santa Misa. Ikarwa, bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit
asin dai magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuhaon an ostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaupat, ang second collection po niyato ipinapanungot para sa mga financial na pangangaipon niyato, para sa mga programa para sa ika-450 anibersaryo kan sa tung parokya. Kalima, ang first and last canvassing kan Search for Reyna Elena 2026 gigibuhon po ngunya na maabot na Sabado, Pitsa 23 kan Mayo, sa oras na 1:00 nin hapon. Suportahan po niya to ang mga kandidata. Ang koronasyon asin Santa Cruzan gigibuhon po sa Pitsa 31 kan Mayo 2026 sa oras na 1:00 nin hapon. Ikaunom, bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Magranila lang po sa opisina kan Holy Cross Parochial School. Magpa-enroll po tulos. Mabukas po ang klase sa Pitsa 15 kan Hunyo. Ikapito, sa Domingo po, Pitsa 24 kan Mayo, iyo ang kapiestahan kan Pentecostes o ang paghilig kan banal na espiritu. Igwa po nin meeting ang gabos na pamayo kan religious organizations pagkatapos kan misang 8:00. Ikawalo, ang meeting kan mga miyembros kan Parish Finance Council sa bilog na Vicaria kan Holy Cross gigibuhon sa Martes, Pitsa 26 kan Mayo sa oras na 6:00 nin banggi kay ba kan Finance Committee kan Archdiocese. Idulot na po ang sa tong mga pamibi asin sa pang 5:30 misa adi mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Camarines Sore Eye Center. Pasasalamat dulot ni Patrick Carina. Pasasalamat Thanksgiving for passing the LET exam dulot ni Jefferson B. Priela. Pasasalamat ni Marjorie Rilano. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Juven Binsal and family. Pasasalamat dulot ni Ruby Jane Delgaco. Pasasalamat dulot kan Manyogo and Cirilo family. Pasasalamat dulot ni Jane Solera. Pasasalamat dulot kan Hernandez and Hornales family. Pasasalamat dulot ni Cedric James R. Tuyay. Misa Common dulot ni Mr. and Mrs. Joven Bensalen family. Para sa kalag ni Agapitay Ireneo dulot ni Christian V. Aro and family. Para sa kalag ni Alfredo Everhinia dulot ni Leia Fronda. Para sa kalag ni Benji A. Richard dulot ni Marjorie Rilano. Para sa kalag ni Caridad dulot kan Nulial family. Para sa kalag ni Cesar, dulot ni Felipa Regalado and family. Misa Common, dulot kan Dison family. Para sa kalag ni Domingo Idobihis, dulot ni Christian V. Oro and family. Para sa kalag ni Flora Inesita, dulot kan Manyogo and Cirilo family. Para sa kalag ni Laura May Fatima, dulot ni Mrs. Farida Fajardo and family. Para sa kalag ni Santos E. Anyano, dulot kan Manyogo and Cirilo family. Para sa kalag ni Severina E. Julio, dulot ni Mr. and Mrs. Joven Binsal and family. Para sa kalag ni Susema E. Estelito, dulot ni Mr. and Mrs. Pal It and family. Misa, pasasalamat, dulot ni Girly Ramirez and family. Asin Misa Common,
dulot ni Arsenia Tolidanis and family.
Raray. Diyos marahay napon po sa Indugabos. Ngunya na Domingo, yan pagsakat ni Kristo sa langit. Ang lituryan niya tungon yan, nagpapasabot kan katutuuhan na si Kristo suminakat sa langit, asin ini nagpapahayag man kan mensahe na kitagabos, kay puan man na maginguwa na mabuhay sa kabanalan. Tanganing makalaog man kita sa langit. An kabanalan nangangaipuman nin tunay na pagsaksi digdi sa daga. Sa pagsaksi yaon man ang pangapudan na ipagrukyaw an marahay na bareta sa bilog na kinaban. Matindog na paangabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kang Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako unta na asin pagsulsulan, ay mga naginipo niya itong kasaalan, tanganing maging maninigaw itang magdulot, kan mga banal na misteryo.
Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kami namimibi, warasan na kaming nagtutubod, na anbugtong mong aki sa mong paratubos, ngunya na aldaw suminakat sa kalangitan. Sa siring na katigayunan, kami man sana mag-erok sa kalangitan. Siya na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyo kan mga babasahon. Bago suminakat si Kristo sa langit, ipinahayag niya na aakuon kan mga apostoles ang Espiritu Santo.
An kusog na matabang sa sainda, sa maimbot na pag-utob kan sa indang mga katungdan sa simbahan. Hinanyugon po niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sa enot na libro, o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinupnan, gibuhon asin itukdo ni Jesus. Sagkod kan aldaw na pakapanugon-tugon, huli sa Espiritu Santo sa apostoles na pinili niya. Siya isakat. Nagpahiling siya sa inda, buhay. Pakatapos kan sa iyang pagtios sa dakol na malinaw na tanda, 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinasabi ang mapadapit sa kahadean kan Diyos. Sa sarong pakikisalo sa inda, tinugon niya sinda na dai maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panugakan Ama, na nadangog nindos ako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo, pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan si mga nagtipon naghapot sa iya. Kagurangnan, inina ang panahon na isusulit mo ang kahadean sa Israel. Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aram kan mga panahon na asin mga momento na itinilaan kan Ama sa sadiri niyang otoridad. Alagad, aako o nindo ang kapangyarihan pasangkop sa indo kan Espiritu Santo. Asin magigi kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa kaparohan kan daga. Pakasabi ka ini, mantang sinda naghihiling, initaas siya. Asin inako kan mga panganuron, hale sa saindang mga mata. Palibasa na sa pagtuturok sinda sa langit sa iyang paghali. Uya, duwang lalaking nagtitindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi, mga taga Galilea, taano ta nakatindog kamo tutok na hinihiling ang langit. Ining Jesus na kinua sa indo, asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na nating kalag nindo siyang nagpapalangit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukawan Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin humadyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magpalakpak kamo. Magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw. Taan kagurangnan orog kahalangkaw, makatatakot dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, an kagurangnan sa tanog nin hamudyong. Magtugtog kamo sa Diyos, magtugtog. Magtugtog sa satong hadi, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Tahade kan bilog na daga ang Diyos, magtugtog kamo nin himno. Hadi ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal ng trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Si Kristo suminakat sa langit, asin luminaog sa mamurawayo na kahadaan. An Espiritu man, iyo an matabang sa tuya, tanganing makahirasman kita sa kamurawayan nin kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Hesukristo, an Ama kan kamurawayan. Tawan kamo kan Espiritu nin kadunongan, asin kapahayagan, sa pagmidbid sa iya.
Asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso sa pag-isi kun ano ang paglaom kan sa indong pangapudan, kun ano ang kayamanan kan kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal, asin kun ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya sa tuya na may pagtubod, susog sa gibo-gibo kan kapangyarihan kan sa iyang kusog, na pinangyari niya ki Kristo, kan bangonon niya si Kristo, hale sa mga gadan, asin patukawon sa too niya sa langit, harayo sa itaas kan gabos, na prinsipados asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos nangangaranan, bakusan na sa panahon na ini, kundi man sa madatong. Ang gabos ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis, asing labaw sa gabos. Ginibo siyang pamayo kan simbahan, na iyo an sa iyang hawak, an kalubusan na nagpapano kan gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang 11 disipulos naglakaw pa Galilea, abot sa bukid na isinabi sa inda ni Jesus. Asin pakahiling sa iya, nagsamba sinda. Alagad, may mga nagduduwa-duwa. Nagdulok si Jesus asin nagtaram sa inda, itinaos ako ang gabos na otoridad sa langit asin sa daga. Kaya, lakaw kamo, gibuhang disipulos ang gabos na nasyon. Bunyagan sa ngaran kang Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukdoan na magutob, kan gabos kong itinugon sa Indo. Uya, kaibanindo ako, sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan, nin kinaban. Ang marahay na bareta, kan sa tuyang kagurangnan, Pagumaw sa imo Kristo. Tukaw po. ang solemnidad kan pagsakat ni Jesus sa langit, nagpapatotoo na igwa siyang kahadayan na inaapod langit. Iniyo ipinahiling niya sa gabos na buhay na sa iyang ihinaras sa kinaban na ini ang pagsakit, ang sa iyang pakapako, asin pagkagadan sa krus. Igwa ng pagkabuhay liwat, igwaman nin kahadayaan nin Diyos na inaapod langit. Heaven is our home. Dapat ang tao
kung may goal siya na maging successful sa pagkabuhay, dapat na imahali ang goal niya na makaduman sa langit. Iyan ang sa tuyang goal. Pag hinali tayan, anuman ang maabot ta sa kinaban na ini, mayo kitang naabot talaga. Kung daiman kita sa plano ta na makaduman sa kahadian nin Diyos. Isa'y po ang mayong pagmaot na mapalangit. Kapos kita igdi, gustong makaduman kung sa inhain sa Jesus sa langit. Alagad, ang mensahe kan kapistahan na ini, bako lang na totoong may langit, kundi itong inaapod na misyon. Ang pagsakat ni Jesus sa langit, bako ining simpleng paghari niya sana, kundi ini istorya na winawalat niya kita na igwaning misyon. Gabos, basta binunyagan, igwaning misyon. Ang misyon na ini, iyo man na gibun ang gabos na disipulos niya. Bunyagan sa ngarang ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Asin ang pinakamasakit na misyon, tukdoan nindo sinda, kan gabos na itinugon ko sa saindo. Ano ang tugon kan Diyos? Kamutan mo ang sa imong kapwa, kamutan mo ang sa imong Diyos. Iyan yaon sa 10 tugon. Kadakol po ng mga tao ang dayaram na kasalan ang day magsimba pag Domingo. So iba, tatao na, kasalan ang magipag-apid, igwa pa ng kalaguyo. Bako lang 2, 3, 4, Garong mauubos ang babae, kadakol kalaguyo. Aram na yan kang katugunan kang mahal na Diyos, alagad, masakiton pang sunodon. Kaya, ining pagsakat ni Jesus sa langit, ini palang mga tugon niya na sinasabi niya, dalan ini, paduman sa iyang kahadean. Kaya, tulo ang sinusugo ni Jesus, padumang ka mo sa gabos sa nasyon, gibusin ng mga disipulos ko, bunyagan, asin itukdo, ang gabos na sakuyang itinukdo sa indo. Kaya bilang mga Kristiyano, iyon ang sa tuyang misyon. Pigsugot niya kita na ipabisto sa Jesus, darahon si Jesus sa gabos, asin utubon ang sa iyang tugon. Mga tugang, pwede tayo ding sabihon sa mga ina, asin ama, na yaong digdi. Dito pagsabihon na mga padi lang, asin mga relihiyoso o mga theologians, ang may karapatan na magtukdo manunungod sa simbahan. Bilang mga parents, kita ang mga first educators, first catechists, ka mga aki. Tanganig magkusog ang sa inang pagtubod. Sa mga hobbiness man, maging good example. Good example. Pag ika may bisyo, punduhon mo na. Maging good example sa mga katuod, sa mga barkada. Gabos iyan, tangani kita maging ilaw, magliwanag, bakong maging kausa, kan kadikluman. Sabi ni Rizal, ang kabataan, ang paglaom, ang pag-asa kan bayan. Ang simbahan man, iyo man ini pinaglalauman. Ang mga hobbiness, ang mapadagos, kan misyon, kang simbahan na pigmok na ni Jesus. Kung ikaw man, empleyado o businessman, may misyon man kita, maging honesto sa gabos na ginigibo. Sabi ko kay ito, nawawala ng saysay, ang kahigusan, ang katibayan, kung bako man honest sa gabos na ginigibo. Ang yaon sa bank account, hinabunan. Magagadan na, dahil naiuli, ang hinabunan. Taday naging honesto. Kaya bilang mga Kristiyano, gabos kita, parents, youth, workers, pigsusugo kita na darahuntaan pagkamuot sa kinaaban na panupano nin pagkaanggot, sa kinaaban na panupano nin pagkabaranga, asin kawaraan nin paglaom. Ngunya na Domingo, iyo man ang selebrasyon kang inaapod na World Communications Sunday. Magayunon ang okasyon na ini
Sa panahon tangon yan, madali na ang komunikasyon. Sa paagi kang social media o kaya advancement of technology, garubaga ang kinaban, sarit na sana. Maski harayo ang tao, madalion makipag-ulay, madalion makipaghilingan sa paagi ng cellphone as in internet. Sarit-sarit na gadgets, alagad na kulaon ang epekto sa komunikasyon. So mga nagmumundo, nauugma, ta nahihiling na madali an sa indang kinakamutan. Magayunon ang panahon tangon yan. May AI, madalion ang information, access sa information. Kami nga ni mga padi, pag day mi aram, naghahapot kami sa AI. Pakuyang kasaalan, basta tamaan, purpose kan paggamit. Dahil lang pagibuho ng maggibo ka ng homily ngunya na Domingo. O, sala na yan. So sasabihon sa mga tao, artificial intelligence. Dapat original intelligence. Nagahagad kan kapangyarihan, kang presensya ka mahal na Diyos. Holy Spirit. Yan ang tama. Kaya magayon na hapoton niya to sa panahon tangon yan. Ano ang pigpapadarata sa kinaban sa paagi ka iniyong madalion na komunikasyon? Ninhulita, ang tataramon, makapangyarihan. Pwede ining magtauning buhay. Pwede man ining magwakas nin buhay. Kaya dapat maging maingat kita sa gabos niya itong pigtataram. Maging maingat kita sa mga pigpopos. Tabaka nakakaraot ng dignidad nin taho. Maging maingat kita, tauso na ngunyan ang fake news na minaraot sa katotoohan. May mga comments na pano-pano yung pagkaanggot, pangbabastos, karigsukan, asa nagiging kausa nin pagkabaranga. Kaya nakakamundong isipon na miski ang pamilya mag-iribahan sa inang baloy, daiman talaga totoong nag-uulay. Kapot-kapot ang cellphone, nakakaulay siya o duman sa ibang lado kang kinaaban, alagad, so ina, di na kinakaulay. Ang mga ina, di na kinakaulay ang mga aki. Ang sarong sinyalis dyan, pag ang mga aki, di na pigsasabi ang sa inang mga crushes sa indang mga maguran. Kisay pigsasabi, duman sa mga tao na dapat daiman paghirasan kan sa inang buhay. Kaya minsan, sala ang advice, sala ang nadadangog ang mga aki, may man concern duman sa indang buhay. Ang concern, ang mag-promote nin karigsukan, mag-promote nin kalaswaan, mag-promote nin mga makakaraot sa buhay kan taho. Kaya, padagos kitang pinapagiramdom kang simbahan na ang komunikasyon, bako lamang pagpasa nin informasyon, kundi maging dalan ini sa pagpalakop nin katotoohan, karahayan, asin, pagkamuot. May cellphone ka, may gadget ka, gamiton iyan sa pagpalakop sa katotoohan, karahayan, asin, pagkamuot. Kaya bago mag-post, bago mag-share, bago mag-comment, haputon ta ini yung mga bagay na ini. Totoo ba ining sa kuyang sasabihon? Makakatabang ba ini? Ining masakuyang mga ipig-share sa kuyang comment. Ini ba makakatao ning karahayan sa kapwa? Magtatao ba ini ning paglaom sa gabos? Asin ini ba tanganig pamurawayon ang mahal na Diyos? Kung mayo ang mga ini, magtuninong na sa nakita. Dai na magtaram, dai na mag-share. Taang chismis, nakakaraot nin buhay nin taho. Magayon bagay itong inaapod na damage control. Mas matuninong kung mayong mga tao na naapektuhan kan buhay dahil sa fake news. Ang internet, dapat maging lugar, bako kang chismis, bako kang fake news, pangraot asin pagkaanggot, kundi dapat maging lugar kan pagpalakop ng katotoohan, karahayan, asin pagkamuot. Kadakol mo niyan influencers, alagad kita mga Kristiyano, kita mga influencer kan mga bagay na ini. Katotoohan,
karahayan, asin, pagkamuot. Bako lamang likes or followers ang kaipuhan niya to, kundi ang taho mapadulok, mabisto, akoon, ang mahal na Diyos sa paagi, sa tuyong tataramon, asin magayon na halimbawa. Kaya magayonon ang promise ni Jesus sa Ebanghelyo ngunyan bago siya nagsakat sa langit. Tandaan ta, nakaibahan ta siya sa gabos na aldaw, puon sa kapinuunan, sa good paman. Next Sunday, ma-celebrate kita kang inaapod na Pentecostes, ang paghilig kan Espiritu Santo. Magayon na ini ang hinahagad, iyo iniyo ang dainggayang bistado. Sa tulong persona, kan Holy Trinity, ang Holy Spirit, ang malabong mabisto kan taho. Siya palan, padagos na presensya kan mahal na Diyos. Dahil na limitado ang presensya kan mahal na Diyos in one place, in one time. Nagsakat siya sa langit, tanganig maging available ang gabos. Gabos na itinukdo niya sa paagi kan mga disipulos na sa iyang itinugon na palakopon ang marhay na bareta. Kaya gabos kita igdi, kita gabos mga influencers. Kita gabos mga takapag-send kan good news, bako kan bad news. Kung bad news iyan, bot sabihon, chismoso ka, chismosa ka. Pag kulang, pag sobra, chismis iyan. Dapat, o magayon nagibuhon, hagadon ta ang paggiya kan Espiritu Santo. Tangarik ang gabos niya itong sasabihon, gigibuhon, desisyon sa pagkabuhay, igwa kitang pasihan kung ano ang tama, asin ang sala. Kaya ang challenge ngunyan, kitang mga nawawalat, mabuhay kita nin may purpose. Asin ang purpose na iyan, bako ang maging successful sana sa kinaba na ini, kundi ang maging tunay na messenger kan marahay na bareta. Mamuot, magpatawad, maglingkod, magdusay kan buhay, asin magdaraning paglaom sa bilog na kinaban. Tapos na ang misyon na Jesus, itinaon niya na ang kaligtasan sa gabos, kaya winalat niya ang misyon na ini, na ang gabos makaduman sa iyang kahadean. Sa atyan, sa profession of faith, iyo ini ang satuyang tinutubod. Dahil talang inipigsasabi, kundi ipigtutubod. Si Jesus suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin nagtutubod kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutupod ako sa Diyos Amang makakamahal. Paglalangkan langit asin dagat, asin kay Jesu Cristo, aking bugtong liyan, kagulangan ta. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, ng dakil Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na nadan asin ilinubo. Umilig sa kalagadan, ni katulong alda,
nabuhay, liwat halik sa mga gada. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuon, kayo sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gada. Tutugod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupati na bangin mga santos, sa pagkatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat in naman, sa buhay na daig kasagpunan. Amen. Sa aldaw na ini, iduluta sa Ama, ang gabos niya tong paglaom, asin pagmaabot, asin hagadon taan sa iyang tabang. An sa tuyang sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magtalubo araw-aldaw, sa pakasabot asin pagpahalaga kan sa indang naiibang misyon, bilang mga saksi ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong paigot na mabuhay asin magbalangibog kan tataramon ni Kristo, magharok kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaran nin pagsarig, mahawa sa kadikluman nin kawaran nin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan, ang mga naghehelang asin mga biyadi sa satong komunidad, mapakusog kan kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapuling ligtas sa erokan na inandam ni Kristo para sa sainda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa moyang Ama, himatea ang mga pamibi kan sa imong banwaan. Buksan mo ang sa mga mata asin puso, sa lubos sa pakasabot kan pagsakat sa langit, kan sa imong aki, tanganing kami makasunod man sa iya. Siya na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Handog
Tindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tangaling ansa ko asinan sa inyong mga atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako un manlugod ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo, para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasan kaming namimibi na huli ka ining urog ka banal, na pagpatinautuhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli man sana kay Kristo, sa muong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, hulita, ang kagurangnan na si Jesus, hadi kan kamarawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan. Pagultanan kan Diyos asin mga taho, hukom kan kinaban, asin kagurangnan kan mga kapagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na masunod duman, kung sa siya nag-enot, sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Pati ngani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles sa potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos in mga upo, Diyos in mga upo, ang langit asin dagat, ano man sinong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladan ang ginagipin, sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tay ni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sa kulay pamagato. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduman kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa muyang Arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hadean asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Heso Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mo makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika, na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka makasaalan kan kinaban, paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Magluhod po. Pamibi para sa pag-andam sa taon kan hubiliyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, panuunin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 na may kabangang siglo, ika ang samuing naging pailihan, sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon nin mga kapadean, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguha ang samong mga puso, mantang kami nagaandam para sa hobeleyo. Gibuha kaming simbahan na sinudal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaada sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot. Madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga jóvenes na iyan paglaom kan sa mong simbahan. Ubanal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bakusan ng pagrumdum kan mga nakalipas, kundi maging burabot nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria inang katipanan asin anggostya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Amen. Matindog na po. Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyosno na misteryo, kami namimibi, warasan na ang pagkamuot, kan Kristiyanong kaimbudan, magdarasamo duman, kung sain ang samong pagkatao, yaon sa imo. Huli man sana kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mato ko po ang gabos. Mga anunsyo. Ang second collection po niya itong yan para po iniyo sa pangangaipo in connection po sa pag-andam niya to sa ika-450th anniversary kan sa tuyang parokya. Ikadua, bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. So mga maawat po na ilaog ang sa idang aki, paeskulahon sa Holy Cross Parochial School, magdumala lang po sa opisina, asin maghagad tabang sa mga teachers, asin sa mga staff kan eskulahan. Pantulo po ang first and last canvassing kan search for Reina Elena 2026. Igibuhon po sa maabot na Sabado, May 23 sa oras na 1:00 nin hapon. Suportahan niya to ang mga kandidata. Ang coronation rite asin Santa Cruzan, igibuhon po sa May 31 sa oras na 1:00 nin hapon. Sa Domingo, May 24, iyo ang kapistahan kan Pentecostes o ang paghilig kan banal na espiritu. Igwa po nin meeting ang gabos na mga pamayo kan religious organizations pagkatapos kan misa alas 8 sa May 24. Hasin man ang meeting kan mga member kan Parish Finance Council sa bilog na Vicaria kan Holy Cross, gigibuhon po sa Martes, May 26 sa oras na alas 6 nin Banggi.
kaiba kan Finance Committee kan Archdiocese. Magtindog na po ang gabos. Inaalok na ang mga birthday celebrants. Magtigdi na po ng madali sa inutan, dahil na masupog, para po sa pagbindisyon. Idukuan sa inong payo. Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uya sa kinaaban, hinanyuga ang mga pamiibi kaining sa imo mga surugoon ng unyan, nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, sinda padagos mo papanalon, asin irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan asin anuman katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inigabos sinahagad mi huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kanaaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.